Dungi ditogyon to di ima Jesus tu halongonan asa diujuni si bolisi ibana. Jadi dung 40 hari 40 porngin deleng na somangan ibana male madi hilala. Dungi didapat ton si pangunjuni ima ibana nin nama molo na tutuho anak ni dibata dokon mabatuon gabe si panganon alanin nama manganusi nadidok surat tido apalah holan si panganon hangoluan ni jolma tung nasahatan debatado narosian ibana. Dungi ditogyon si bolisima ibana tu tanal badiai pajojong ma nasida tu atas bagas joroi. Dungi nin nama mandok ibana molo anak ni debataho tibuk kon madirim tutoru ay didok suratido dohonon na do akka surusuruan na manangan nagan ho asa unang tepat mutu batu. Dungi ninna Jesus mamandok ibana dohot doon didok surati dang jadi unjunanmu Tuhan di Batam. Dungi diulai si bolisima manogyon ibana tupun suni dolok na timpo si tutu di patuduhon matu nasida nasa harajaon na di portibion rodi hasangapon na. Dungi ninna mamandok ibana saluhut nai lehonot kudutuho molo oloho marsok batuao. Dungi didok Jesus mamandok ibana lau maneho bolis ay didok suratido Tuhan de Batam do si sobbaonmu sasada si oloanmu. Dungi ditadikon si bolisima ibana jadi Roma akkapar di surgo makkobasi di ibana. Dung di bege Jesus nang tarhurung si Johannes lau ma ibana tu Galilea laus ditadikon ma huta Nasaret lau maringanan tu huta Kapernaum na ditopi ni tawi di luar Zebulon dohot Naptali asa jupang na ni dok ni panurir ang Yesaya na mandok luat Zebulon dohot Naptali na ditopi ni tawi di ipar ni ay Jordan luat Galilea inganan ni akka si Pelebegu jolma akka na maringanan di naholom marnina panundang na bolon nunga bicar panundangi di akka na mangingat kon tano na nilinggoman ni hamatea. Jadi olat ni i mamuka ma Jesus marjamita iya jamitana ondo paumahamu ma rohamuna ay nunga sogkop harajaon banwagid jami. Dungi dina mardalani Jesus di topi ni tao Galilea di ida madisi dua halap na sa ama na sumapak kon jalan nasida tu tawi ay pardek kedo nasida ima Simon na margoar si Petrus dohot dongan na sa ama si Andreas. Dungi nina mandok nasida ihuton hamu maaw bahinot kudo hamu gabi si jala jolma. Dungi Petor ditadikon nasida majalah nasidai lau mangihutton ibana. Dung lau ibana siani diida mamuse dua halak na asing na sa ama ima si Jakobus dohot agdina si Johannes anak ni si Zebedeus akan na pauliw di jalan nasida hudul di bagasan paraw nasida rap dohot si Zebedeus ama nasidai jadi jom nam nasida. Dungi Pitor ditadikon nasida maparawi dohot ama nasida lau mangihutton ibana. Dungi didalani ibana ma sandok luat Galilea lau mangajari dia ka perguruan mamari tahun harajaoni uhut pamalum nasa sahin dohot naniai ni halak nadisi. Jadi ta barita ma ibana ro dilihat tano Syria pola di pabuan halak jolona nasa nahacitan akka persahit naragam dohot akka songgopan ni akka si bolis dohot akka na solpot bulanon ro di akka nasarion gabe di pamalum manasida salhutna. Jadi macai torok mahalak manggil pelibana akka nasian luat Galilea
sian Dekapolis 10 ta, sian Jerusalem, sian Judea, dot sian luat na di bariba ni air Jordan.